Eesti Arhitektide Liit korraldas täna erakondadele avaliku debati Tallinna linnaruumi arengu ja riigi arhitekti institutsiooni loomise teemal. Vestlusteemadeks olid Tallinna arenguvisioon, valglinnastumine, ruumiline efektiivsus, segregeerumine ning inimväärne ja ohutu linnaruum. Ja minu selge veendumus on, et Tallinn peab olema mõnus 15 minuti linn, mis on ühistranspordiga hästi ühendatud olulised sihtkohad ja kus olulised teenused, näiteks nagu lasteaed, peab olema inimestele kodulähedalt kätte saadav. Tallinna suurim probleem, Tallinna kodanike, ettevõtjate, kinnisvara arendajate, korteri ostjate, üürile võtjate ja andjate suurim probleem on Tallinna Transpordi Amet, kes muudab meie elu ebaefektiivsemaks ja keerulisemaks. Parkimist nõutakse absoluutselt valedel alustel igal pool ja kogu aeg täiel määral, kui näiteks ehitatakse korterid. 100 uut korterit võrdub 100 või 110 uut autot. Kuidas muuta aga linnaruum elukeskkonnana efektiivsemaks? Ja võib-olla täna saab ennast kõige turvalisemalt tunda tõepoolest autojuht. Aga inimesed ja jalgratturid, no, et nende ohutust tagada ja sujuvat tiiklemist tagada, selleks läheb veel aega ja planeerimist. Oma uksesised, kodusised, et kuidas seda linnaruumi organiseerida niimoodi, et sealt ei sõidaks trobikondade viisi lihtsalt liikluste inimesi läbi, et tagades liikluse, siiski tekitades selle oma kodutunde ja mõeldes just nende inimeste peale, kes siin tegelikult linnas elavad. Avalik debatt oli jätkuks aasta tagasi kohalike omavalitsuste valimiste eel toimunud sarnasele üritusele, millest võtsid osa 7 erakonna esindajad. Seekord olid kutsutud väitlusel osalema kõik Tallinna linnavolikogusse valitud erakondade esindajad ning ka oma ala eksperdid. Tallinn annab sellel õppeaastal esimest korda õppeaasta alguse toetust kõigile kuni 19-aastastele põhi-, kesk- või kutsekeskhariduse omandajatele. Loomulikult peab vähemalt üks lapsevanem olema Tallinna elanik. Kadri Brit Põldre, kelle laps Grete läheb esimesse klassi, ütles, et sellest toetusest on tal väga palju kasu. Meil on läinud umbes 150-200 eurot, sellepärast, et meil oli hästi oluline seljakott, et ta oleks ergonoomiline ja kuna meil on preili on kuumavereline, siis meil oli ka oluline, et see seljaosa oleks hästi hingav. Meil on vaja veel uued kingad ja vahetus jalanõud vaadata, sellepärast, et suve jooksul on lapsed kasvanud. Et ei tule see tavaliselt üllatusena, aga jah, mõningaid asju on vaja veel välja vahetada, et spordiriideid ja sellist asju. Vesivärvid, pintslid, veel harilikud, kustukummid, pinaalid, seljakud. Grete loetleb asju, mis juba kooliks valmis on. Esimesse klassi minevale Gretele maksab linn 320 eurot nagu ka kõigile teistele esimest kooliaastat alustavatele lastele. Kõik teised saavad kooli alguse puhul 50 eurot tuge. Selle aastal 50 eurot. Edaspidi meil on plaanis seda toetust suurendada. Kahjuks eelmisel aastal me ei suutnud ette näha sellist inflatsiooni. Loomulikult see summa ei ole suur. Aga kindlasti ka see summa praegus olukorras on abiks. Tallinnas läheb tänavu kooli üle 48,500 lapse. Esimesse klassi läheb aga üle 3800 õpilase. Toetus saab taotleda Tallinna iseteeninduskeskkonnas 13. septembrist kuni 30. novembrini. Silikatsiidi tänaval asub reformimata riigimaal ebaseaduslik prügimägi, mis on Nõmme linnaosale muret valmistanud juba pea 9 aastat. Hinnanguliselt 20 000 tonni ehitus, lammutus ja segaolme jäätmeid on tänaseks pankrotti läinud ettevõtete poolt aastaid tagasi ladestatud ebaseaduslikult Rakujärve vahetusse lähedusse. Rakujärv on aga Tallinna varu veehoidla. Siin praktiliselt kõike paistab. Siin on metalli, fiboblokki, kilet, soojustusmaterjali, sellist kive, plastikud, kõike. Tegelikult see on siin nii kaua olnud juba, et loodus osaliselt on juba siia sisse kasvanud. Et see on läbi põimunud, võibolla kaugemalt vaadates ei tundu, et see olukord nii hull on. Ja võibolla see ei ole nii ohtlik kui see, mis tegelikult siin majas on. Et need vaadid on ka mingeid õlijääke või mingi kemikaale täis. Et me päris täpselt ei tea, mis seal sees on. Et see vajaks kindlasti uurimist, kuna siin meie seljad, aga cirka 100 meetri kaugusel on Rakujärv. Keskkonnaamet võttis maa-alalt viimati proove 2016. aastal ning selle hetke seisuga kõrvalasuvale Rakujärvel ohtu ei olnud. Kui need proove võeti, siis nii-öelda sellist mulla või maapinna reostust või siis veereostust ei tuvastatud.
Jäätmed asuvad aga reformimata riigimaal ja nendega tegelemise kohustus lasub Keskkonnaametil. Seni ei ole seal prügi ära viidud, sest Kosenkraaniuse sõnul ei ole ametil piisavalt raha. Prügimäe koristamine läheks maksma 1,5 kuni 2 miljonit eurot. Uut riigieelarvet hakatakse tegema ja kahjuks keskkonnavaldkond on alarahastatud olnud juba aastaid, et loodame, et siis leitakse neid vahendeid. Kui ei leita, tegemist ei ole selles suhtes sellise ohtliku objektiga, siis lihtsalt jääb ta ootama järgmis nii-öelda eelarve aastat. Nõmme linnaosa vanemaga ei tahaks oodata, sest ühel hetkel võivad lekkima hakata ka tünnid ning plastki laguneb aegamisi mikroplastiks, mis keskkonda saastab. Praegu Nõmme linnaosa valitsus pöördus nii Riigikeskkonnaameti, Maaameti kui ka Tallinna linnavaraameti poole, et saada siis selgus, mis sellest kinnistust tulevikus saab. Kes saab selle kinnistu omanikuks peale maareformi. Linnaosa valitsuse eesmärk on see, et leida siis lahendus, kuidas kinnistu puhastada. Maaamet on annud teada, et kinnistu võiks minna terves ulatuses munitsipaalomandisse, kuid linn ei ole veel oma seisukohta kujundanud. Kui kinnistu saab linn endale koos prügiga, peab selle likvideerimisega tegelema linn ise. Tallinna kainestusmaja statistika ütleb meile, et napsutajad annavad tooni kõikidel nädalapäevadel. See on ikka tavaline praktika, et meile tuuakse kainenema üle harjuma. Inimesi on palju ja joojad on ka palju. Näiteks maikuus viibis kainenemas 533 inimest, kellest 70 olid naised. Teistest riikidest viibis kainenemas 21 isikut. Neist 10 Ukrainast, 8 Lätist, 2 Valgevenest ja 1 Belgiast. Nüüd me oleme kohas, kus tuleb siis patrullauto siia garaasi. Mis saab edasi? Inimene võetakse autost välja ja tuuakse vastuvõttu. Lähevad siit uksest sisse. Ma näen, seal on kirjas eelkambrid. Mis see tähendab? No eelkambrid on siis, kui ajutuselt inimene pannakse sinna kambrisse, et ta on kinni peetud ja siis otsustatakse, mis tema edasi saab. Kui eraldi välja tuua, siis maikuu esimesel nädalavahetusel viidi kainenema 64 inimest. Ühel päeval koguni 37 inimest. Ja nüüd on siis järgmine läbivaatusruum, see on siis metruum. Meditsiiniruum. See on meditsiiniruumis, kus meditsiinitöötaja vaatab enne, kui isik kainenema kambrisse läheb, vaatab isiku üle, et tema tervisega oleks kõik hästi. Kuidas suvi möödus? Augustikuu numbrid pole veel kokku löödud, aga juuni-juuli? Nii juuni-juulis, kui oli kinnipeetavad üle 500, et meil tööd jätkub. Juunikuus viis politsei Tallinnas kainestusmaja 534 inimest, kellest 79 olid naised. Teistest riikidest 9 isikut, 6 Ukrainast, 1 Mauritiuselt, 1 Inglismaalt ja 1 Itaaliast. Juulikuus oli napsutajaid, kes viidi pead välja magama 573. No ta on üle joonud, ta peab olema ohtlikis endale või teistele. Ja kui need kriteeriumid on täidetud, siis ta tuuakse ära. Kui ta hommikuks on kaineks maganud, mis siis edasi saab? Et ta peab maksma arve? Ei, meil ei pea arveid maksma, et meil läheb ta vabadusse tagasi, et meil ülejoomist kuriteoks ei loeta. Põhja-Tallinn lasi tänavakunstnikud garaaside kallale. Tegemist on tänavakunsti kampaaniaga. Keera kunsti juurde, ära sodi! Eks nad on ilusad ja no, nendes on... Inimesed mõtlevad, kuidas neid teha. Ja see võtab kaua aega, et ma võtaks seda nagu see oleks ilus joonistamine. Ühe teemaga soovis MTÜ Mondo suunata tähelepanu maailmas kliimamuutuste vastu võitlevate naisaktivistide tegevusele ja keskkonna teemadele laiemalt. Selle kategooria võitjaks osutus Andrei Kedrin, kelle lõuendiks saavad Sõle tänava ääres asuvad Puhangu 1 garaasid. Vabaloomingu kategoorias valiti välja 2 tööd. Kirill Šapozniku töö Kopli ekstreempargis on valmis. Ja Emilia Sabirova looming valmib Puhangu 5 bussipeatuse taga septembri alguseks. No sodijad on need, kes teevad seda illegaalselt. Tänavakunstnikud on need, kes alguse saavad loa selle jaoks. Tihti peale on tänavakunstnikul juba olemas mingi kavand, mis on näiteks läbi käinud linnaosavalitsusest, veel mingitest tähtsatest inimestest, kes on siis öelnud, et jah, seda võib teha,
Samuti näiteks ühistu omanikult on ka luba küsitud. Sodija, tema lihtsalt sodib illegaalselt. See aasta ongi selline prooviprojekt, sest me ei oodanud, et nii palju soovijaid on. Ja kolm tööd me siis korraldasime päris kunstiks. Korrastasime sellega ka linnaruumi, muutsime ta huvitavamaks.